Marjamaa üles kasvanud ja Pärnu saab jälle palli päris hästi kontrarünnakuks kätte. Anderson. Väga hea sööt. Ja seis on 1-0. Suurepärane värav ja Toomas Pent viib Pärnu linna meeskonna juhtima. Vaatame uuesti. Väga hästi mängitud rünnak, leiti vaba mees sööduga ja tema libistas palli väravaist mööda. Minu teada ka eelmised kommentaatorid rääkisid ühest salapärasest neljast Paide linna meeskonnast, keda nad kordagi nimetada ei julgenud. Ja Paide viistab Sander Siinlaid 1-1. Niimoodi see jalgpall käib. Ilusti pöördelt alla nurka. Väljakul number 13 praegu palliga. Pisut hädassin ja keeravadki kahe peale väravat Vainuga selle käki kokku ja Sander Sinilaid läheb oma teise värava 2-1. 2-1. No jah. Pärnul veel väljakul number 3. Siim Mäeots. Pikk palli ette, väga hästi leiab. Praegu. Kaldo saab palli kontrolli alla. Ja annab edasi. Suurepäraselt mängitud ja Rasmus Tomson viib Paide 3-1 juhtima. See on selle saali mängu omapära. Oled taga, kontrollid olukorda, vastane on sunnitud. Väga tähtis kohtumine algamas. Pärnu võimalus. Ja seis on 2-3. Vaatame kordusest. Oli see Gregor Könninge, 10 sekundit veel aega.